Bakago ikaransanere Edwin Nyangagu erinde tosange asensemo yeringana rikemo ya Frida. Biamano asani barongo ya ne Clinton Ondigi no trasensemo ya kabere ye studio to ne kinga litkolia lero tobeto gusanga igoro yeringana riekemoyo mwanchumuri na twakumanya abukare litkolia lero to kumulikira emenuga ebere ekato kumulikira agama na boigo igama igoto mo ujumbe yage nke gwitira sina mbere bwa screen yago otumanye chingencho chimenuge yebere nchire chiechi boigo na bugwaka esimi yago tobeto gusanga naye mase ya mogose osoe ase mitandao ya Facebook na boigo YouTube otumanye kerengera likiago nkereke kenyore kerengera likiago niko tokialigenetie chinsa chonsi Mulikito Vincent Monda na betaka gotalira chinsemo na gusanga no mwanchi umurigeria igoro yechingencho chamalieta yo abere agama na boigo igama ango tosasensemeri inde studio elinde toigwe ngaki birengera lyo byabana inchi bire Mwancho murigereria Wensoko TV nigotore ya mase ya mokoro mochio Nyamira chingakito konya koligi ebirengerere byabana inchi banyare gutumanya igoro ye engencho ya mangana ya bere tigansange na bana inchi ngiwu barabunga kibamanyeta marieta ya tiganchake kura sensemo yane yokobe amarieta ne ngoro ko bari Joseph koru nyaisari mumbu inchebuna na manye igama ekigusie kibunange wete enga ekero omuntu gwekenderera ase gosineke kwa mfano ekere mbure gotwa ore obugordi mwafuri oigamerete gabone gina kera benga okoigama agama eri egebwate meaning nga ekero otete koriye gento kurwa so omuntu gete nabo gutumeka omuntu aende se chinchire chiangora igo chia bene so that omanye goikire gento ekire bona atebe gino kera benga agama na meaning ya nerecho. Okay, ibina bie birengera bia toira na soyonde asa marita nchenguru kopanga nchese rieta agama ina atebe nga nekero utagite usinebesa gwatagite goikwaga mense sana omanye konyonyora ose oitira so omuntu agame kurwa so omuntu oria enda gukwanire egera nyore besa ni rieta igama na benga bono guys tore kendere rinse karo mugasore gosekere emburere ubunere kunga igama ayasa marita yabere na bari engenche kabiriyo Mwancho murigereria abande mbara sensemo yane yobolyo tangunda gona barabo ibirengera byabo asama leta ngoro kwa John kibase ririnkuliera leta ni maya likunga monda ase leta igama chibunandi manyete ribanda ko ba igama obwe kende nabono mugasore iga okobase kende igama okobase kendereria na agama ogwe keye kerota getegendo getekurwa so muntu bwe keye agama weke umanya wakenyora samanga na bamata na barigo. Okay, umura yonde na rega sense mo buli bwana na rti aratu manya maleta ne nchirama ete meaning ye maleta cha maleta nengoro kwa Rutherford Mboga yetuno omwa nyechu Nyamira gaiga maleta mwaburia okwagama enchiro ndole ke yuetira so muntu akukwanire kuja so muntu ndo nyora bokonyi na kuigama ne mbulekere gutugonya kugame kendele linsi usomwa somo bateba ngone na ku kuigama ngali ebyo binage byana byebyo Mwancho murigereria ebina bie birengera byabana inchi bara sensemo yo mochio Nyamira tiangira na se studio egere munyare gutumanya mange nje Vincent Monda na kwariganiria aya Gereria oyo nero mulikito bwa mangana maya Vincent Monda oyo beteka gusanga 9 gusina ayo mwana 9 nabo igo kumanya ebirengerelyo byabo konde numwanchi muri nabo gukoinyoria ngagenda gutuma ujumbe yago utumanye nga yogende tukubwati umurubiri yigakoru nabo igo nga engencho ya marieta yo neriyeye korende tyango mugaka Edwin Nyangagu aratukwania ndonsi asore umurigereria magorobe yiga ngukwania masoge basameli kwana ngulia nga mbuyoli chinga kechiga na ndito murenda sigitwurikiri gitu twanjete kyo kwana emenuga ao yeke gusi asekerenga kyo gukina asobwamo elyo titweba enjira tubonete konoga ekegusi gitu ekero turandonse bena semejega chinyomba cheito usandonse ali astora bene nyenase ebyombo byokwerukia mangana buna Ensoko TV go sechiredio. Karibu sana mwancho murigereria nchitiga nkwareganie tutara mwirenderia Edwin Nyangagu erinde hanyarko baka gutumanya mukeni tubwate rero na bange bangirwo kachisimi mapemo korera ribori ya rengerio rinyororo na rege gotebanga akuruku Elijah Makori agotebanga kurwa kera kanisa ya PAG Nyacheki agotebanga siringana rieke moya rero igama engencho yaye no gwetanga kurwase embura nabo igagotebanga
agama no kobera ase engaki yankerinde ogende ase yani enga otimukirete agotebanga agama huyo nelija makori kurwa ase kera PG negati abande chisimindo chikubata kundi gatora chasore edunyanga nguto bwata ase rero ase kemoye gitu bwate umugaka umurike bitabu bieke gusina bibinde bigotokonyaga igakurukwa Nemuel Atemba na ari ase laini tigango akwane na intwe ase amagorobe yiga tumumanye buya umugaka Nemuel biyore buya mono kegima na kibwirire masoge manene masoge itongo mwochochi itongo nogaya osoboke buya mono bono buna tukwana iga nigo tule ya masa ya mugwetire geta seni ge television gien soko yes etura sege ikaro ninde nabagisangi banega iga basaiga babiri yes ya mono musubati akuru kwa Frida Kerubo no mumura okuru kwa Clinton Ondigi yes bono iga gusiye ngima na bale chinse chia Michael isiko ye chimbebe chia chinse ya Kenya choro ngorwa Kenya mbagotegererete no litanga nikegima okwane elietali yao tutaragenda siringana lituli mwamu liye magorobe yiga incheiga igonkoro kwa Nemuel Mogere oyo bwatemba seito igo eriga liboge tutu chache lige na lya temba iga lya kigogi lakini bono liane nyansiongo iga burabu okay nonde naende igondo murike bwe bitabu balia togutaka koegerereke gusi muna toligete getabu egekoro kwango mugusi oboroso kinyangi emeyega ya mwanya getinge igo tore ekiombe gyo koegerereke gusi association ero buya mono bono ingane inde yonsi yeke moya turanyare go sansora nabo tokoye bwaterana rero nigo tubwate amarieta ombera litangani igama iria kabere agama ngwatana nekana kikuri gati ya marieta ya bere nabwekaine gose nabwate chingenjo chiabo tichibwekaine amarieta ya bere igakomo chikubweka nase gwatoka lakini ase chingenjo igwarare nare bono gwatebanga litangani no okoigama okoigama ekero omonto akoigama oyo n'omonto okorigia egento kebe igoro yaye era abense egere tatwerwa gositaigwa omugaso okay bono nabo kerabekerama nabo kerabe liburi nabo kerabo omotekeiriri igo iga imororo egere tatwerwa gositaigwa omugaso mono erieteri tiririkoerera abo ingo ikarira asegete liamo chigonjo kake irokekera omonto agotebanga okoigamera okoigamera nokobwaterera egento egerokong'e ogororoke na igo kwarorire ekere tokoribekerera enuta gochibosi okoigamerera nkoba ngonjora lire kurwase okoigama kwembura bono nabwe na yeyo nari no mugusiaka rogotebanga yaya beko mokonjera oigamere yakigima mwali yoboko koko na kogende sabali omokonara mwaso mwaigama erieta linde gwateba ndiriri korokwa nga agama okoagama okunogosoa ansegete wasoa ibega kuganyete
goja guswenta gochioro wao ingaki erie entambe abantu mbakarure chache bakogenda masaba oikase getasa abantu bamwabo oagamo nonya omuntu oriyo ogikoriye gasi abantu mbali bakogenda emirimo awo the first employment taligo soase igakoaga masa abantu bamwabo okuyiga nogosoa ibega engakienke egere oswente gochia oroao ekere kwanyorire chinguru chinde Lona wana no ali bajite goteba nga gokobeka mukeira ibega kebe kwerente bono mukeira igaje takagama mukeira no musubati ogusi oriyo kiete omnere ngina abakeira aba bakorwa abakeira na abali abande bokulia abande abali bale gusi bono igare gocha korubokulia abantu baja bagama saba mwabo babera ibega iga bagama lakini bono barabuba kamenya permanent igo bagacha goteba bagushinga gokobeka mukeira ibega ere bandari kwagama ere go menyire ryoka okay amalieta yo nkolengereria nabako bayigo erinde liko machiko jabwekana ne liko kungo sangama lakini ogo sangama nogo cha asenda gerere otarange iri osota liganiri egero onyore ndagerorie ogo sangama nakukulio gokoro mosemberereko na kyo mugusiate beta abande ayaya musangami ikororo bono igako na gokorora nga bamuigunga naro timo mweba bono amalieta ya bere na bonda akorero yo mintonga twate boy okona kwotwa twachakira ensemo yo koigama no gosoya se tutwerwa nensemo yo koagama okunogo soase engakienke egere oswentere gochia ngao ekete gwara amenyirake mbuya mono timanyeti gose abande nabwomba bwate kubule kwanjerende yonsi oiranirie tutaragende ensemo yo mweri tukuriranie bakangumbo ya tigaba boli gose abagusimba atebete ngona semi omino nabere igo una semi omino ngaite ngaito ko mwancho murigirire libaga nere na baratware ko bole konde gwensi gochiase umugaka nemweli okay nabo to kuigurira chisimi cheito mwancho muri libaga ne iliago to kwane naye ya masemo igase enchira yende nigo to komwa libago mwaka nemweli aranyara ko baka kuira umutumo kaka igiri ndategera amaborio kurwase abancho barigera senje nkorengia sintwe amachibu ari twa tonsi oyabongoroje oyanyorira sare higo umuwaka nemwere mbiyamano karakiri bona mache igo tosuka tigango turaigugisimi chigo cha mabori kichibwate otomanya kurwo iranirie otomo bayeno yomo tusalie kebuta mbiyamano igo no mwancho morigerera toigwire chisimi buno koigoro mwaka nemwele aereire hikagwe tigaturaigwa nga abancho barigeria barabwo nkona kibabwate Hello Ensoko TV mbiyande hano turega igase gikaroringa narie kemoya ngo tugosanganira twayanchira maiga mange kama kawaida kwamba honorable MCA Gachuba Ward Nyamira County chairman Radio Mwengata vice chairman Top 6 Salam Skrafia Team Strong ngakimoya katosemika usi ndio tena kinga wana ndio tena kumanyito ndio tata manyite itani biama sama mwaka rasiri kwa yako igama bo anya ko buli ya nda buli gaiga dibere benje
Aya. Oyunero rurega guo report ya Hello Nsoko TV. Soko TV wera bana mina. Waende yango to sanganera. Omwana b'umungina cyaswanya na ukigwa gukinze mu cyebukiye muri mana cyakyoye. Karibu sana. Nabokire sana kuigwa eliyetanga okuigama no kwagama nabere exactly buno mwaka to tebiri. Nande mbiya mone Nsoko yitaso kuna bufundisike kusikia. Mbiya mono. Yuga go ponga zirege pindi. Hello Nsoko TV. Hello. Ngoto ko sanganere. Halo kwana na Cyrus ya demo. Karibu sana Cyrus. Songo chituka katika tiga. Lewana chamagana iyo mwana ntirabo. Anturenda bana bana tonya manyete. Ko igama je manyete ko igama ko bwateri huri. Kero kiyo mugaso. Nabo ko igamera gusembura. Usobe arege sona igembura ke gotugo kenganete gotuera rende yona ko igama. Na okuagama okuagama wana rende na bomonto manyete karota bwati osota isote ikeranetie na bokuagama so monto iwarendo gotambo kyande siwa kwamete kuagama rende na gutoko ko kuagama rende ti manyanga rende osena nje na bomanyete kuikera yona bona manyana gokero kendo bomanyimbore saidi doche kuyamaganda to gotureresa kirimbu yamore Mbiyamano igagwa senge nda kuboringa oko igamano igame ni mbura yoka usina kuga makuru asumo baso abo igama Iga senjere ndega no wekengereria to akono no mubaso ose nembura. Tikatoba ya mweri wagende tura nasore tugo mwaka ne mweri ngakia komenta gago. Hello Nsoko TV. Manchu muri to taba kero sangana intu kwa keirio girie TV na to ko iguana. Hello Nsoko TV. Nkore nginga tikaturira na sense mo yago Edwin Turego ngaki. Kuba mwaka ne mweri akore ni asegati amabori alitwanyo tukura sabancho abarikirisi. Omwaka nemwel. Ningo yuete. Tiatwira nina inde asore amabori na libori ndiria chira elimo. Libere benje ningi ne libanchore ningi. Okay. Libere benje igonda lirusi kurwa ase embere benja. Embere benja ensemende naga kuria kanyerere kagende raundi kagasokera muino. Kichochoro. Ine embere benja. Ono libere benje oyo no muntu goetana na osokera muino osokera alia osokera ki otabwati ngayibona ali gukirende obere benjirensa iga konya kobere benja nabora mubake igonga oyo nelibere benje naendo managoteba ngali banjore libanjoro bonobo oboli bugarugete bukabe etaso yani ewidi aye nabo kwaroche noboli kwa busura buyayigo bwaonjoka bwabali banjore toliko ibanjore ndiriko geseka naende ndiko baboli ndiriko chikorugwa ndiriko chikoba nonya no kulisi kunonya n'engombe tiri kulisi banjore uyu no oborigete bwega rorete botabwati use bono ikina kitokoro kali banjore umuntu nabo mokomenya n'omuntu buya wacha konyora nabalenge ndoche neli banjore kwalenge Iline karo kale ko litumira figure okale ko litumika bono figuratively. Okay. Lakini li banjole ndiro yani ekenyansi nkero kibweka inoboli. Na boko nyora bweka inoboli kabisa abangi na bali abagimo na bwa manyenge neli banjole. Abange bago tigali yamerra ni oboli. Bacha kogesa li oboli bwoka li banjole basama. Mbuya mono asengenjo yechinga kichigo totagekya
Twangu mubayeno yo mwigutugareria Nyerere igeri nderio tosokere. Bono rende gose no ruri nabatebya omubayeno uri nabatebya oyomo. Nibayeno nemenge kobororo. Bono nabotura no roje nonya ne ekwende nere goteba nga kuyibora kuya. Kuyibora kuya gwakora mukungu monyakanti ng'ana. Oyo n'omongi n'okinetia abantu asobokong'wa abana baye barabogete lakini bono ko bakinire banywomire mburekera kora omukungu oretirwa akorukang'ina byara nga baba bamukora enting'ana naki ekiboro ng'a koyibora kuya yakora mukungu monyakanti ng'ana Mbuya mono kigima omwaka nemwele atemba oyo tigobe omuchakano korende tali omwelio na ende gutura kuliginga kichinde obe ange gutubwata okoboko musoboke ochikare mune manga nesa meta Mbuya mono kine munege tukia bonyoru Mbuya mono kigima Mwancho murigeria huyo nomugaka nemwele atemba asobwagare na asoboime Onyareko bagakwerera na gutumanya igoro ya amarieta twabwate yeri tukeriga nkorengia omochoko tugutwara siringana rieke moya no ruyo nkorengia ne bono konya kitora maiga gatatu mwaka ne mweri atemba tikanje aberiga yakane na bitogwikira ni mebiri abasenchire rengia bono naba bagakabaria batigarite kwegerera kegusi mbarigete ebitabu ebinge kurenda into niko yakwana guchia motugaiga abana bo bali tokuriga kurinde batari gutoka achache saiga twanjire twa mutwariga na botoko murigia chinga kichinde chiria turamugani Aha, mbie mono sana omwanchi omurigereria kwabere kogosanga na into nogosemeria gwitunga kwabere kogwesomia amange lituko lia rero kurinde twanchire toikira omwaelio ase omutinyiga mutinyiga omugaka Edwin na kinyiringo mwanchi omurigereria noro omuchinini uria mutangani bo muchana na okorukwa munuguno obarema mbie mono sana kurinde omwanchi omurigereria omorobiri bo moinori ngochora segekeke kerebo sioni gotwasanga no mugaka Edwin Nyang'au ne barango yane Clinton Ndigi na inche Kerubo Frida enda gutwara oburigereria byemigita seni gensoko ubona bo boroso bo mugusi Eye Nensoko TV.